Nehemiah a lian 1. Jerusalem ading Nehemiah thungetsakna. Hakaliah tapa Nehemiah thugen hih bang ahi hi. A kum 20na Kislev kha sungin kumpi khuapi Susa ah ka om laitakin ka sanggampa Hanani le midang pawlkhat Judah gam panin hong tung uh hi. Tua ciangin keimah in Jerusalem khua thu le sala a matna panin a suakta ahi a omsuak Judah mite thu tawh kisai amaute kiangah ka dong hi. Salsuahna panin a suakta tua gam a a omsuakte in haksatna lianpi le maizumna a ngahna uh le Jerusalem kulh kicimin kulh kongpite mei-in a kattumna thu a hong gen uh hi. Hih thu ka zak ciangin tusukin ka kap nilo a, ni tampi sung antangin vantung Pasian kiangah thu ka ngen hi. Ka thungetna ah, aw vantung Pasian Topa, nang hong itin na thupiakna a zuite tungah thuciamna limtakin a zui, a lian a kihtakhuai Pasian aw, Israel mi ahi na nasemte tangin sun le zanin kong thunget nilohna a ngai dingin na bil hong ngat inla, na mit hong hakin, nangma tungah ko Israel mite ka khialhna uh, keimah le ka pu ka pate zong ka khialhna uh ahi ka mawhnate uh kong pulak uh hi. Nangma tungah kong khial khin uh a, na nasempa Moses tungah na piak ahi thupiaknate, thukhamte le ngeina kipte ka zui kei uh hi. Na nasem Moses tungah na cihtak kei uh leh minam dangte lakah kong thehthang ding hi. Ahi zongin kei kiangah hong ciah kikin, ka thupiaknate zui-in na sep uh leh leimong dongah a kithehthangsa na mite uh kaikhawmin keima min om nadingin ka teelna sa munah amaute ka ciahpih ding hi, ci-a na thugen hong phawk kikin. Topa aw, amaute pen na vangliatna le na thahatna khut tawh na hotkhiatsa na nasemte le nangma mite ahi uh hi. Keima hong thungetna le nangma min a zahtak nuam na nasemte thungetna na bil hong ngatin, tu-in kei tungah mavanna hong pia inla, kei tungah hih kumpipa hong migit nading lungsim hong guanin ka ci hi. Tua hun laitakin kei pen kumpipa an a piapa ka hi hi.